يا حبيبي يا محمد صدق الله مولانا العظيم برضا الله تعالى ولحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين ولجميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمهندسين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع أوليائك مشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح من الشيطان خديجة وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب وإلى روح سيدنا الحسن والحسين وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى روح الإمام سري السقطي وإلى روح الإمام زنيد البغدادي وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري وإلى روح الإمام أبو منصور ماتريدي وإلى روح الإمام حجة الإسلام أبو حميد بن محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سلمان المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بيان البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البنتني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد الباقر البنجري وشيخ محمد ساني البنجري وشيخ محمد نافذ البنجري وشيخ محمد عبد الصمد البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ محمد ترمذي صالح محبوس البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ إسماعيل البنجري وشيخ محمد أرضي البنجري وشيخ محمد وشيخ زين العلمي البنجري وشيخ شعدني عارف البنجري ولجميع مشايخنا معلمنا وخصوصا شيخ محمد زيني بن عبد الغني وإلى روح شيخ داود بن الفتاني شيخ الله لنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa atba'ihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabban bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabban bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula.
Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, sama-sama kita insyaallah malam hari ini kembali kita mengaji belajar ilmu yang dituangkan oleh Al-Arif Billah Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani di dalam kandungan kitab Ad-Durrus Samin di halaman 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid dharain amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Alhamdulillah. Faidatun, ini suatu faidah. Tiap-tiap anbiya yang disebut pada Quran maka sekaliannya itu rasul, melainkan Khidir, Nabi Khidir, dan segala anbiya daripada anak sama anak Nuh dan tiada daripada anak Ham, yaitu Yafut. Nah, ini jadi nabi segala, jadi nabi sekali-kali. Dan segala anbiya yang kemudian daripada Nabi Ibrahim, daripada anak cucu Nabi Ibrahim, nang bukan daripada anak Ibrahim nang 8 orang saja, yaitu Adam, Sis, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut, Yunus. Nah, jadi ini lain daripada anak keturunan Nabi Ibrahim. Adam, Sis, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut, Yunus. Adam, Sis, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut, dan Yunus. Dan sekalian anbiya anak Yakub, melainkan 20 orang. Nah, Adam, Sis, Idris, Nuh, Lut, Saleh, Ibrahim, Hud, Syuaib, Ismail, Ishak, Yakub, dan Ayub, Yunus, dan Khidir. Dan 4 orang kemudian daripada Isa yang disebut di dalam ayat wadrib lahum masalan ashabal qaryah, yaitu Khalid ibnu Sinan dan Muhammad. Dan 4 orang daripada anbiya hidup lagi.
4 dari nabi ini hidup, 2 di langit yaitu Nabi Idris dan Nabi Isa. Nabi Idris, Nabi Isa ini di langit masih hidup, dan Daud nang di bumi nih, yaitu Khidir dan Nabi Ilyas itu nang 2 Isa. Nah, selain Nabi Idris dan Nabi Isa ini di langit, dan 2 nang di bumi yaitu Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Dan tuturan Anbiya itu 3 logat saja. Bahasa para nabi itu 3 aja, bahasa Arab, bahasa Syriani, yang ketiga bahasa Ibrani. Nah, ini bahasa para nabi nih. Nah, jadi nabi nang di langit masih hidup Nabi Idris lawan Nabi Isa, nang di bumi nang masih hidup Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Bila musim haji mereka ini bertamu di Arafah. Nah kemudian bahasanya tadi 3 aja bahasa nabi nih. Nah, bahasa Arab, bahasa Syriani, bahasa Ibrani. Dan bahasa Ibrani itu bahasa segala Anbiya daripada anak Yakub. Nah, anak Nabi Allah Yakub. Dan bahasa Syriani itu bahasa 5 orang nabi saja. Jadi bahasa Syriani ini bahasa Nabi Idris, Nuh, Ibrahim, Lot, dan Nabi Yunus. Dan bahasa Arab maka itu bahasa 12 nabi. Bahasa Arab ini sekalinya bahasa 12 nabi. Nabi Adam, Nabi Sis, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ismail, Nabi Su'aib, Nabi Khidir. Dan yang 3 orang disebut dalam surah Yasin. Jadi nang Khaldun dan Sinan itulah, dan Nabi Muhammad SAW. Dan ikhtilaf ulama, adakah nabi itu tertentu daripada manusia juga atau daripada jin? Apakah ini khilaf ulama lah, adakah nabi itu tertentu daripada manusia juga atau daripada jin? Kaul nang mu'tamad, nah nabi itu tiada daripada jin, nah melainkan daripada manusia saja. Nah, dan hikayat daripada Ishaq, nah Ishaq bin Bashar daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Adapun nabi daripada jin dahulu daripada Adam namanya Yusuf. Nah, jadi ada nabi. Nah, tapi dahulu nih belum lagi Nabi Adam. Nah, ngarannya Yusuf, dibunuh oleh kaumnya. Kan dunia ini sebelum Nabi Adam dijadikan Allah lawan keturunannya jadi khalifah, ini jadi tempat tinggalnya jin, ngulah keonaran lalu diperangi, kan kayak itu kisahnya. Nah, imbah diperangi oleh para malaikat, tertawanlah para jin ini, ada nang di laut, ada nang di gunung. Lalu ada anak jin nang bulah unar di bumi tadi kakanakan. Nah, lalu dibawa ke atas langit oleh malaikat, dilajari di situ alim. Nah, alim jadi guru besar. Akhirnya nah sebelum dipecat ngarannya nih jadi iblis. Jadi dari golongan bangsa jin ini. Dan adalah bilangan Anbiya itu tiada seorang mengetahui akan bilangannya. Nah, ialah kaul yang terlebih aula daripada dihinggakan, barangkali masuk nang bukan nabi dan keluar nah yang nabi. Tetapi adalah setengah daripada riwayat menghinggakan banyaknya, yaitu 100.000 dan 24.000, yaitu
sakati 2 laksa 4.000, 124.000 nabi, 124.000 bahasa bahari. Nah 24.000 yaitu sakati 2 laksa. Nah sakati 2 laksa 4.000 jadi 124.000. Dan nang rasulnya menjadi rasul teh dari nang 124.000 nabi teh diangkat jadi rasul itu 313 orang. Satu riwayat ada memadahkan 100, ada ada madahkan 314. Jadi ada yang mengatakan 313, ada yang mengatakan 314, ada juga yang mengatakan 315 orang. Jadi ini khilafiyah aja lah. Jadi ada nang berpendapat cuma nang ngaran 300 itu tuh sudah. Nah, kadada nang berpendapat 312. Cuma nang ada 313, 314, 315. 316 nang berpendapat kadada juga. Jadi antara ini aja nih. 313, 314, 315. Cuma yang masyhur pendapat menyebutakan 313 sejumlah sahabat Nabi yang ikut di dalam perang Badar. Nah makanya sahabat Nabi perang Badar itu ahli surga. Nah 313. Nah di sini dari sudut pandang para ulama sufi menyebutkan kedudukan martabat tingkatan wali. Lalu ada wali gaus, wali kutub, sampai wali abdal, wali nujaba, nukabah, banyak ngaran-ngarannya tuh sesambatannya. Namun jumlahnya ya 313 ini. Nah ini nang khusus ngarannya. Nah menang secara umumnya banyak Nah banyak itu karena bertingkat pulang. Nah, jadi yang perbedaannya di sini aja nih. Nah dan kata Ka'bul Akhbar nih, al-anbiya itu 1000 dan 400 dan 24.000. Maka wajib kita percaya dengan mereka itu atas ijmal aja. Arti ijmal itu global aja, tetapi wajib ia belajar dan mengajarkan kanak-kanak perempuannya, anak-anaknya, bininya dan khadamnya akan segala anbiya yang tersebut di dalam Quran, supaya percaya akan mereka itu dan dibenarkan sekalian mereka itu dengan tafsil, dan jangan disangka akan wajib kita percaya akan Nabi Muhammad saja, tiada yang lain lagi. Karena percaya akan segala anbiya sama ada disebut di dalam Quran atau kada wajib atas segala mukallaf. Sekali lagi, percaya dengan para anbiya baik itu nang disebutkan di dalam Quran ataupun kada, itu hukumnya wajib. Nah percayalah Nabi nih hukumnya wajib. Bila kada percaya gelincir iman nih. Nah maka termasuk rukun iman telah. Nah jadi wajib tuh, dan yang tersebut di dalam Quran itu 26 atau 26 atau 25. Jadi namadakan 26 pulang dalam Quran nih, ada namadakan 25 yaitu tersebut di dalam nazam ini. Nah nama segala rasul yang asmaul rasul bil Qur'ani alaika tajib ka Adam, Zakaria, ba'da Yunusim wa Nuh wa Idris, Ibrahim wal Yusuf. Nah wal Ishaq, Yaqub, Ismail, Saleh, Hum, Ayyub, Harun, Musa ma'a Su'aibihim, Daud, Hud, nah Uzair itulah, summa Yusuf, nah Lut, Ilyas, Dzulkifli, nah Yahya, Sulaiman, Isa ma'a Muhammad. Nah itu tuh syair itulah dalam nazam.
nama segala rasul yang tersebut di dalam Quran wajib atas kamu mengetahui akan satu-satunya, artinya tunggal bijian atas jalan tafsir. Adam, Zakaria, Yunus, Nuh, Idris, Ibrahim, Ilyasa, Ishak, Yakub, Ismail, Saleh, Ayub, Harun, Musa, Su'aib. Imbah itu Daud, Nabi Hud, Nabi Uzair, dan Yusuf dan Lut, Ilyas, Zulkifli, Yahya, Sulaiman, Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata kila ada pula madahakan Zulkifli itu yaitu Ilyas, ada juga nama madahakan Ilyas, Zulkifli ini adalah. Dan kata kila Yusa, Nabi Yusa nih, dan kata kila itu Zakaria, dan kata kila ada pulang berpendapat itu Nabi Hiryaqil. Bahasa anu nih. Dan nang ketiga nang ada nang ulul azmi itulah tiga nang ulul azmi yaitu 5. Nang ketiga itu nang ulul azmi pulang. 5 itu 5 orang. Pertama Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, dan Nabi Muhammad. Dan kata kila Nabi Adam daripada ulul azmi pula. Ada juga nama madahakan Nabi Adam tuh masuk ulul azmi juga. Padahal tadi kan Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang ulul azmi-nya nih. Nang ulul azmi. Jadi Musa mulai Nabi Ibrahim, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Lalu ada nama madahakan tadi. Ada pulang nama madahakan. Nabi Adam pun termasuk ulul azmi pula. Maka jadi 6 nih nang ulul azmi nih karena Nabi Adam masuk. Dan yang mempunyai kitab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa, Isa, Nabi Daud. Maka kepada Nabi Muhammad itu Quran dinamakan juga dingarani Furqan. Quran ya Furqan, Furqan ya Quran. Dan kepada Nabi Musa dinamai Taurat kitabnya, kepada Nabi Isa ngarannya Injil, kepada Nabi Daud ngarannya Jabur, dan kepada Nabi Adam 10 suhuf, dan kepada Nabi Sis 50 suhuf. Jadi Nabi suhuf Ibrahim itu hanya 10. Suhuf di dalam suhuf Nabi Sis tuh. Sis 50 suhuf. Ada madahakan juga 60 suhuf. Suhuf tuh sahifah ujar bahasa kita, lembaran. Kayak ini lembaran ngarannya bisa lembar. Lawan Nabi Ibrahim 10 suhuf, 10 lembaran. Tapi lo Nabi Sis banyak 50 lembar. Ada nama dahakan 60 lembar nih. Ini nang diturunkan kitab tuh lawan para nabi. Artinya ngaran lembar tuh tahu sudah ngaran lembaran suhuf tadilah. Dan kepada Nabi Idris 30 suhuf. Jadi Nabi Idris 30. Jadi Nabi Sis dulu 50 atau 60. Nabi Idris 30. Nabi Ibrahim 10 suhuf. 10 suhuf lawan Nabi Ibrahim. Kemudian pulang kepada Nabi Idris tadi 30 suhuf atau 50 suhuf. Ada juga pendapat mudah 50 kata setengah riwayat. Dan kepada Nabi Ibrahim 10 suhuf atau 30 suhuf. Ini pada satu riwayat. Jadi ada menakan 10, ada menakan 30 pulang. Dan kepada Nabi Musa dahulu, jadi lawan Nabi Musa tuh ada juga turun suhuf lembaran daripada Taurat itu 10 suhuf. Dahulu daripada Taurat nih, artinya suhuf ini turun sebelum Taurat diturunkan lawan Nabi Musa. Ini 10 juga. 10 suhuf.
Jadi daripada 10 suhub. Dan pada satu riwayat kepada Nabi Nuh 20 suhub. Ada juga mendahkan lawan Nabi Nuh 20 suhub. Maka jumlah kitab nang turun dari langit itu atas riwayat nah ini 184 nang masyhur 104 buah kitab. Nah jadi menurut riwayat ini nah 184 nah kitab nang turun dari langit nih. Namun nang masyhurnya 104 kitab, 104 buah kitab juga. Nah ini masyhur. Maka adapun yang wajib atas mukallaf mengetahui pada hak mereka itu dengan jalan tafsil itu 3 perkara seperti kata Syekh Sanusi radhiyallahu anhu. Wa amar rasul alaihi wassalatu wassalam fa yajibu bi haqqihim as-sidq wal amanah wat tabligh ma amara ma amaru bitablighihi apa nang diperintahkan untuk menyampaikannya lil khalqi. Dan adapun segala rasul maka wajib atas mereka itu alaihi wassalatu wassalam nah itu apa nah yaitu benar benar dan amanah dan tablik dan bagi barang yang disuruh dengan mentablikannya menyampaikannya bagi segala makhluk. Maka makna siddiq itu muwafakat kabarnya itu artinya muwafakat tuh muwafakat kabarnya itu bagi nafsul amar. Maka wujud kita nafsul amar itu sesuai dengan yang diperintah, maka lawanannya itu kadzib yaitu dusta. Atau kada muwafakat kabar dengan nafsul amar tadi yakni barang nang pada Allah Ta'ala adalah mereka itu benar pada barang nang dihabarkannya atau barang nang disuruh sampaikan kepada makhluk. Maka sekaliannya itu muwafakat bagi barang nang pada ilmu Allah atau muwafakat dengan barang nang pada lauhil mahfuz. Dan makna amanah itu keadaan mereka tiada keluar daripada mereka nang bersalahan pada barang nang disuruh oleh Allah dengan mengerjakan nang haram atau nang makruh. Jadi kada mau para rasul tuh mengerjakan nang haram dan makruh para nabi tuh. Dan makna tablik itu yaitu bahwasanya mereka itu menyampaikan mereka itu bagi segala makhluk sekalian barang yang disuruh oleh Allah akan mereka itu menyampaikan dan tiada menyembunyikan mereka itu daripadanya suatu huruf. Inilah nang wajib atas mukallaf mengetahui atas jalan tafsil. Dan adapun ujar sidin atas jalan ijmali secara globalnya maka wajib kita etikatkan segala kamalat segala kesempurnaan hak manusia itu wajib mereka itu bersifat seperti cerdik, elok rupa, bungas rupa, terlebih afdal daripada ahli zaman pada ilmunya dan kejadiannya dan perangainya dan lainnya seperti yang telah terdahulu sebutan setengahnya. Dan yang mustahil pada mereka itu 3 sifat pula seperti yang disebut oleh Syekh Sanusi radhiyallahu anhu. Wa yastahilu fi haqqihim alaihi wassalatu wassalam napa adad hadhihi sifat wa hiyal kadzib wal khiyanah bi fi'li syai' mimma naha tahrimu au karaha au kitman syai' mimma amaru bi tablighihi lil khalqi. Jadi ujar Imam Sanusi lah bahwasanya dan yang mustahil pada mereka itu alaihi wassalatu wassalam lawan segala sifat ini dan yaitu dusta, yakni tiada muwafakat kabarnya dengan barang nang pada ilmu Allah atau barang nang pada lauhil mahfuz. Yang kedua mustahil lawan para nabi rasul itu khianat, yaitu mengerjakan barang nang ditegah daripadanya sama ada ditegah itu haram atau makruh, maka dinamakan orang yang mengerjakan salah satu daripadanya itu khianat pada syara. Jadi bila menggawi salah satu nang dua ini nang haram atau nang makruh maka ngarannya khianat. Nah demikian tak
lawan para nabi rasul. Dan kitman nang mustahil sifat lawan rasul nih. Makna kitman itu yaitu tiada menyampaikan barang nang disuruh menyampaikan dia, artinya menyembunyikan bagi segala makhluk. Sama ada nang demikian itu dengan disengajanya atau dengan lupa. Jadi nang kalupaan tuh kadada lawan para nabi para rasul. Nah, maka dinamakan orang itu kitman. Nah, maka adalah 3 sifat itu mustahil pada mereka itulah. Inilah nang wajib kita ketahui dengan jalan tafsil terperinci. Dan adapun mustahil kita menafikan daripada mereka itu dengan jalan ijmal. Artinya secara ijmal, nah mustahil. Nah, ngaran mustahil tuh kita menafikan daripada mereka itu dengan jalan ijmal, maka yaitu amat banyak. Nang secara global gitu kita menafikan nang kada layak lawan dirinya para nabi para rasul. Nang mustahil tuh lawan para nabi para rasul tuh kada kehitungan banyak banget. Nah tapi nang 4 ini nang tafsil telah, nang 3 tadi tidak nang tafsil. Nah, maka memadailah kita iktikadkan tiap-tiap nang membawa kepada kekurangan dan kecelaan bagi manusia. Nah, maka yaitu mustahil pada mereka itu bersifat dengan dia. Itu aja sifat nang apa aja nang ada pada manusia nang membawa kecelaan bagi mereka itu, maka itu mustahil lawan nabi. Nah, itu tuh secara global kita anuakan. Nah, secara ijmalnya. Adapun yang harus pada mereka itu alaihi wassalatu wassalam, seperti kata Syekh pula, Syekh Sanusi adalah wa yajuzu fi haqqihim alaihi wassalatu wassalam ma huwa minal a'radil basyariyah allati la tu'adila naqsim fi maratibihim al-aliyah kal maradi wa nahwi. Nah, dan harus pada hak mereka itu alaihi wassalatu wassalam barang nang ianya tuh daripada segala arad nang basyariyah. Artinya arad basyariyah itu nang mendatang kepada manusia, yakni kelakuan perangai manusia nang tiada membawa kepada kekurangan pada segala martabat mereka itu nang maha tinggi. Seperti umpamanya sakit, itu kada mengurangi martabat kemuliaan nabi dan rasul. Garing tuh kemanusiaan, sifat manusia ngarannya makan. Nah, dan umpama kawin, nah itu adalah tuh sifat kemanusiaan. Babini sidin baanak, itu dah ya, nang membawa kepada, jadi sifat nang ada membawa kepada kekurangan nih tiada patut pada hak mereka itu, maka yaitu mustahil. Seperti jazam, napa jazam, supak, nah tifak, timpang, kata Syekh Suhaimi rahimahullahu taala. Jadi nang kada cocok nang kayak ujar bahasa kita tuh baros tuh apa ngaranya, baros tuh bicalak, jazam tuh kusta aja kita, penyakit nang panggalan awak tuh kan kusta tuh. Nah jadi paculan, nah itu tuh kada layak anujinya tuh maanuakan kemuliaan derajat sebagai seorang nabi itu kada ada, itu mustahil lawan sini. Nah menurut kata Syekh Suhaimi rahimahullahu taala, dan jangan kita berpegang kepada barang nang disebutkan akan dia oleh orang nang jahil nang murahin nih, dan mufassirin daripada orang-orang mufassir nang apa ujar kita nang kada cocok, nang kada pas daripada mensifatkan mereka itu akan setengah daripada ambia dengan kekurangan nang kada patut pada hak mereka itu. Jangan disesambat nang kalau nabi itu aja bisa juga hingusan tuh kada cocok di pandir, naik jambu tuh kada cocok juga, belogo bah, aduh lah ada pantas sama sekali itu, apalagi di dalam kajian taklim lah. Nah dalam kajian memberikan ujar edukasi berpikir kepada umat itu nang baik-baik, jangan nang hal-hal nang disamakan nabi itu lawan kebanyakan manusia, jangan ke itu. Memang sidin itu bersifat-sifat kemanusiaan, tapi mereka itu dijaga oleh Allah, merendahkan martabat kemuliaan sidin sebagai seorang nabi dan rasul. Maka sifat-sifat a'radul basyariyah itu nang layak-layak aja lah disandarakan, jangan padahal behingusan juga betuk kenapa nang kakak ini kada perlu dianuakan. Nah artinya kita tahu aja tuh kemuliaan amun inya kotoran nabi itu aja lah ditelan oleh bumi, banyu kamih nabi juga diminum oleh sahabat nabi, itu menandakan apa yo?
Menandakan apa ya? Berarti bukan manusia biasa Nabi ini. Nah itu tuh, apalagi tampung hingusnya aja, kan itu banyu kami sidin aja diminum oleh sahabat. Itu pun disebut orang tak minum banyu kami hujan Nabi ikam kada sakit parut seumur hidup, kada mau sakit parut seumur hidup, tak minum banyu kami Nabi. Artinya nang apa? Hah? Jadi jimat kada? Ayo masuk angin kada mau, sakit parut kada mau. Nah ini nang luar biasa ngarannya. Apalagi nang paribasanya nang jadi jangan nang di anu-anuakan itu. Nah Nabi itu lawan manusia nang kebanyakan ini jangan di anuakan ke itu. Adab kita tuh lawan Rasulullah. Kalau sudah pandiran kita nang kayak ini, nah berarti mendudukan Rasulullah itu menyamai dengan, nah ini hati-hati nih, hati-hati kalau kita kisahkan tentang Nabi ini tuh, nah jangan sama sekali menyamaratakan kedudukan kemuliaan sidin dengan kemuliaan dengan para manusia yang lainnya. Artinya Nabi itu di atas segala-galanya bisa sudah. Apalagi kita ngaji masalah martabat, mengaji masalah mahabbah lawan Rasulullah. Artinya kita tuh kada sempurna iman, mau kada mencintai Nabi melebihi daripada mencintai diri kita sendiri. Ayo kita tuh di diri kita sendiri kada hendak nang rigat-rigat tuh ada, apalagi lawan Nabi. Demi itu toh nang kada cucuk lawan di diri kita tuh, apalagi lawan Nabi kita kada sama sekali menghendaki itu ada. Artinya sayangnya kita lawan Nabi tidak ada melihat kekurangan kecelaan di diri Nabi itu, tidak ada melihat di diri Nabi itu hal-hal nang disamaratakan dengan kebanyakan manusia. Karena Nabi itu segala-galanya. Apalagi kita tahu tuh kecintaan Tuhan, kesayangan Tuhan lawan Nabi sehingga menjadi tulak jadi berataan nang ada tadi jadi sababnya Nabi. Nah Tuhan maulah surga karena Nabi ada. Itu kita kalau mengaji tentang Nabi kita lah, kita kalau kada tahu lawan Nabi bagaimana kita mencintai Nabi. Tadi cocok ada Nabi ini dicintai sehingga banyu, nah artinya banyu nang arti kotoran tuh menurut kita udah kita ampun sidin kada jadi najis. Nah kada jadi najis ampun sidin karena mulianya sidin. Ayo pang kita amunnya tuh nalah manusia tuh betampong tuh ada orang Banjarnya nah bingusan parak hidung bari biasanya macam-macam tuh manusia nang kayak itu toh. Nah itu tuh manusia biasa kayak kita neng ini amun nawan Nabi jangan. Nah disucikan seberataan Nabi itu lahir aja harum awak sidin bercahaya lah, bercahaya di mana sidin lewat di situ 40 hari bau harum kada hilang. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Artinya nabi-nabi pun sebabnya Nabi kita Muhammad. Surga aja Allah ulah karena Nabi Muhammad. Anta miftahul jannah, engkau ini kuncinya. Guru nih maulah rumah bitu rumah tuntung guru beriakan on hendra. Guru na maulah rumah imba guru ulah guru beriakan on hendra. Berarti hendra ini apa? Pemilik rumah. Itu sayangnya guru lawan hendra, guru rumah hendra nih kuncinya. Berarti ampun ikam surga itu ampun Nabi. Allah akan surga, tapi Allah berikan lawan Nabi. Diungu-ungutakan ya lawan kita. Mun surga itu kuncinya lawan Nabi, mun kada jalan Nabi apa? Siapa aja kada kau masuk ke rumah nang guru ulahakan segan hendra tadi, karena ini ampun hendra sudah, ini milik hendra sudah. Bila orang itu kada cocok lawan hendra, kada kalau bisa masuk ke dalam rumah nih itu kita manuakan. Nah bila kada nang mau upati lawan Nabi, dipastikan sudah sasat menuju surga. Nah jadi Nabi itu segala-galanya sudah lawan kita. Nah kada ada nang lain, maka diungutakan pulang baik-baik. Amun Nabi ampunnya surga, Nabi nang membukakan surga, nyawa tuh hendak surga kah, hendak lawan ampun surga kah gitu. Nah ada ini tepuntal surganya dikehendaki, nang membukakan surga kada dikehendaki. Ini aneh kalau disama-sama akan pemilik surga ini lawan nang lain. Ayo artinya imbah Allah yang kita cintai Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
itu teh mengaramakan diri lawan Nabi, artinya mengaramakan cinta lawan Allah lawan Nabi Muhammad. Sudah kayak itu aja lagi. Nah mana teh ini tupang nyelayau ini sudah. Nah iya tuh lah. Nah itu. Nah isya ada karusan deh, alhamdulillah. Tuhan maturakan nih pada taat sampai wayahnya beribadah sampai yang isya. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Jadi mustahil tadi lah. Nang harus lawan sidin tadi, aradul basyariah tadi lah. Nah lalu ujar sidin pulang, tiada harus kita katakan seperti, contohlah setengah daripada anbiya nama pasirin daripada mensifatkan mereka setengah daripada anbiya dengan kekurangan nang kada patut pada hak mereka, seperti hikayat Nabi Ayub itulah nang awak sidin gatalan toh, dan kisah Nabi Allah Daud itulah nang kisah nang ka100 bini sidin dah. Nah itu dah ada juga itulah kisah Nabi Yakub, Nabi Syuaib dan lawanannya. Maka tiada seperti barang yang dihikayatkan nang masyhur pada orang nang jahil. Tiada harus kita etikatkan seperti kata mereka itu, hanya adalah bala pada Nabi Ayub itu cacar. Bala lawan Nabi Ayub itu cacar aja, cacar kulit ngarannya. Nah itu lawan Nabi Ayub tuh cacar aja. Lawan Nabi Yakub, Nabi Syuaib, Nabi Yakub Syuaib itu kan katuhukan menangis lalu bakal lubut mata, bukan buta sebenarnya, hanya berselimut banyu mata sebab lamanya sidin apa? Lamanya sidin menangis. Dan Nabi Syuaib demikian juga. Demikian juga sidin Nabi Syuaib tuh kada buta kada, kemudian daripada menyampaikan risalah kepada mereka itu maka tiada mengapa juga. Adapun nang tiada membawa kepada kekurangan bagi manusia maka tiada cedera pada hak mereka itu, karena mereka itu manusia bukan Tuhan. Dan bukan malaikat. Nabi itu bukan Tuhan, bukan malaikat. Maka barang nang harus pada manusia harus padanya, iyalah binya harus lawan manusia, harus juga lawannya Nabi Rasul. Tetapi nang tiada kepada kecelaan itu aja, nang kepada kada menunjukkan kekurangan tuh, seperti dibunuh orang dan diracuni orang, atau dikaji-kajiakan dia, atau seumpama dipenjarakan seperti makan dan minum dan kawin yang halal sekaliannya, karena adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam makan daging dan kasih iakan dia. Dan ketujuh Nabi makan daging dan memakan ayam dan kasih memakan halwa itu nang manis dah lah, makan nang manis kadar gula aja ada tahu makan halwa itu nang manis. Mamam itu madu itu telah manis kan madu toh halwa. Dan suka meminum air nang tawar, artinya banyu dingin. Air tawar itu bukan air es lagi sejuk. Dan air tawar tuh banyu digumbang toh banyu wara, banyu putih wara. Banyu aqua kayak gitu telah air putih ngarannya neta. Banyu prop do macam-macam banyu banyak ini banyu-banyuan. Itu toh. Dan sidin benci meminum air nang panas. Nabi kada katujuh benci itu kan kada senang meminum banyu nang panas karena memberi penyakit akan madah. Lagi tiada puasa lah kada puasa sidin dan adalah dipacah-pacah tamar di dalam air. Tamar tuh di rabit dipacah-pacah di dalam banyu, kemudian diminum banyunya supaya lakas hancur makanan nang dimakannya. Dan memakan daging. Daging apa? Daging kuda dalam safar, dalam perjalanan dan di dalam hadir, dan daging arnab
Nah dan daging burung, daging arnab, daging burung nang diburu orang dibawa kepada Nabi, dan Nabi kada setuju berburu. Mau Nabi kada senang berburu, cuma mau diburuakan daging burung-buruan nih, Nabi makan nah itu adalah, dan kasih diburuakan orang baginya dan didatangkan makanannya. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila makan daging tiada menundukkan kepala kepadanya. Kepala tuh kan bertunduk, nah lawan daging tadi, tapi diangkat kepada mulutnya. Nah kan daging Nabi itu, dagingnya diangkat ke muntong, ada kepala kan. Wah nenek mahir menyoor daging, akhirnya menyoor daging. Nabi makan daging, dagingnya dan diangkat ke muntong, kada nang kepala betunduk toh manu daging kada. Nah dan Nabi memakan akan roti dengan tamar, korma, dan memakan roti dengan cuka. Nah umay aja cuka laang, tukar cuka laang tuh. Nah jarang nang satetangah panas dah, satetangah menggurak, nah setengah mendidih tuh makan, maka banyak benar faedahnya cuka laang nih. Nah banyak benar faedahnya. Dan memakan roti, nah dengan lemak, dan memakan roti dengan zaitun, dan memakan roti serta dadiyah ini nak apa ya, nang likat malam tuh lah, dadiyah aja. Dan memakan roti syair, nah dengan tiada diayak, gandum nang kasar nang kada diayak, nah nang kada diayak sekamnya nih. Nah ada kita napa ngarannya maulah wade nang balapis tuh, wade baan wade baantah aja, lapis baantah aja, nggak apa lapis baantah tuh ya, artinya nyaman deh lapis baantah tuh nyaman tah. Nah itu tah kan ada jual lapis baantah nih tah, nah nang baantah. Nah artinya syair ini kada diayak sekamnya, dan menegahkan makan roti dengan tiada laut, tetapi ia jua dan tiada memakan gulai nang bermalam. Artinya Nabi itu mun gulai kambing tuh kan lah gulai, nah nang tepa malam tuh Nabi kan makan tah. Nah nang bermalam, maka diangkatkan baginya pada pagi-pagi, dan tiada suka memakan makanan nang panas, dan bersabda ia, nah sejukan ujar Nabi, dinginakan oleh kamu makanan kamu supaya ada barakat bagi kamu. Makanan panas tuh dinginakan ya Nabi supaya ada barakat. Nah kada kawa juga dasar bujur bakso tuh namun kapanasan bakal nyaman juga. Coba makan bakso tuh kapanasan nyaman kada, didinginakan dahulu. Nah dianya ditiup deh guru kadusah kan, ditiup dikipas-kipas kan. Nah itu tuh, nah mau ditiup tuh kalau nah yang ditiup, nah supaya ada barakatnya dinginakan nih. Nah dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakan akan barang nang didapatnya, kadang memberatakan barang nang kadada. Nah nang ada aja iwak haring ada itu dimakan. Nah aduh sama mencari ayam nang kadada nih tuh, paruta melapar madang ayam belum tentu datang. Nang ada aja kadang memberatakan barang nang kadada. Dan apabila hadir makanan nang kayak kita nih, nah hadir makanan kada ditolak. Mbah mun sampat nasi kotak nih pian tolak mbah sadang banget sudah. Nah dan nah menolak tuh andak aja di higa lawang masjid tuh 100 guru bawa, apalagi nang 2-30 aja nih bah bampik tuh pang santri kena abah datang ya, sekali datang mau ngeluarkan nasi kotak mau lah gak ada habis tambahi lagi gak ada mayu nasinya. Jadi mun sampai nang diandak akan kehadapan tuh ditolak juga bah nenek. Nah rezeki, nah dan tiada mencela makanan sekali-kali, tetapi jika Nabi suka dimakan Nabi, dan jika kada suka ditinggalkan sidin. Nabi diminta bila senang sidin makan, bila kada senang sidin tinggalkan.
paham nang mau ulah kan itu tah nang laki nih kureheng biar disuruh nginang bini kali cukup pakai pakai yang ini ambil kacamata pulang nah di sini jadi kureheng jalan aja sini hujan nang bini nah kali dimakan ada bapak aja sih aku asa koler makan nah nyaman banget jawaban kali nyaman kah kada jadi dirasai aja kada jadi kayak panang madakan kada nyaman dirasai aja belum kayak panang madakan kada nyaman ini itu asa koler jadi makan hagin sokone jar kada senang lawan masakan ulun ini kain ini jar kadinya pang jadi dilihat tuh nah jadi dilihat aja sini nya ada julang dilihat kada memberi kapingin mbah dimakan mbah adalah aja jadi melihat kamian hajin binakan memberi kapingin itu mbah dimakan umay asalnya nyaman benar bisa deh kamu makan gitu ndra dilihat kan memberi kapingin kata mbah di mamam subhanallah nah ini nih jadi nang ada tuh diberi rezeki oleh Allah karena ke itu tuh ini makrifatnya Nabi lawan Allah subhanahu wa ta'ala karena bila mencela makanan sama mencela nang menjadikan makanan nang menciptakan makanan yaitu Allah dosa genal kita nah Nabi kok mau tuh jadi makanan tuh bilanya ada bila senang sidin makan dan sidin kada memberatkan barang nang kadada dan apabila hadir makanan tiada ditolaknya dan tiada mencela makanan sekali-kali tetapi jika suka dimakan sidin dan jika kada ditinggalkan sidin dan dalil sidik mereka itu panjang sekalinya leh get sini dulu nah ayo sedikit barang guru berdiri nah Allahumma sholli ala Muhammad tapi minum dulu guru lah bukan biar habisan kada apa-apa lu talandong sedikit nasi kotak udah di hadapan tahanan bisa bener ampun hajat nih supaya jangan buka aja nasi kotak bedulu dia ada buka tahu tang ikam kayak apa aja guru ulun nih misalnya orang kan besaruan betahlilan misalnya haulan begitu kita dapat barangnya nih lalu kita buka kada umpat apa hukumnya nih kada papai cuma kada dapat berkontribusi pahala nah ada papai ini tuh kalau panganukan kan makanan itu haja nah panganan sedekah diniatakan oleh ahli keluarganya semoga apabila diberi pahala dengan sedekah makanan ini sampaikan pahalanya lawan keluarga kami yang meninggal tadi itu sampai ada pahalanya cuma kita naham kada ada kontribusi kebaikan lawan yang meninggal dunia tuh menerima akan ini kontribusi yang sudah lain pulang tahlil lawan sedekah itu beda perlu dianuakan tuh lah kita dandakan jadi mun orang ada juga orang kada besaruan kada besaruan kada besaruan mahal itu datang nang nih boleh kada boleh makan pang orang kada menyeruani makan menyuaranya tahlil aja tuntung betahlil boleh artinya umpat betahlil tuh boleh aja namun artinya kada ada tuan rumah para saguru aja pang lah guru nang bungol ini adalah aulun nang bungol ini kada ada mun orang datang nih itu siapa aja nang datang umpat betahlil mbeh itu disuruhi makan inya kada rida memberi orang nang kada disarun pasak ada di pangantin pun kayak itu juga kada disarwani datang diberi makan di orang aja ta memang kan kita ke pangantin datang orang kada nyarwani kita haram makan di situ nah tapi pulang teh husnuzan dulu husnuzan artinya ampun pohon ini sukarida aja dimakan makanannya makan jaran lagi lapar dahulu inya nah minum dulu nah minum banget isu alhamdulillah Allahumma wadainya habis udah belum Allahumma sedikit nih barangnya supaya ada pahalanya nama mengisyaratkan papan tulis nih
Bismillahirrahmanirrahim. Nah kita bang ngaji Muhammad Rasul. Nah ini aja tuh dah lah nang kita anu teh. Jadi di sini 18 iktikat malam lah. Nah 18 iktikat. Lalu termasuk nang wajib tadi lawan Nabi lah, nang wajib 4, mustahil 4, 1 harus 1, mustahilnya 1 juga, 4 jadi 10. Ini sifat lawan ra. Nih tiketnya di sini nih, berarti sisa 8 kali semalam. Nah 8 itu tinggal manuakan aja malaikat, nah kitab, nah malaikat, kitab, rasul, nah itu apa aja, yaumil akhir. Lalu sedikit penjelasan qada, qadar nih bang, kan ini bicara iman nih, qada qadar mana, maka rukun iman 6 kah ya kah? Nah rukun Islam, nah arkan Islam 5, arkan iman nah 6, berarti 11 nih. Nah di sini yaumil akhir. Nah apakah ini termasuk dalam kadarnya? Di mana kadarnya ini? Di sini sudah masuk, di sini sudah masuk, di sini sudah masuk. Nah ini pun masuk. Nah, pahamlah. Jadi amun ini lawan wajib 1, mustahil kada percayaan malaikat, mustahil kada percayaan kitab, mustahil kada percayaan rasul, mustahil kada percayaan yaumil akhir. Berarti jumlahnya 8 ya lah, 8 lawan 10 jumlahnya 18. Nah ini di kalimat Muhammad Rasulullah. Jadi ketika kita membaca Muhammad Rasulullah atau asyhadu anna Muhammad Rasulullah, maka hakul yakin ini etikat yang ada di dalam makna dihandutnya nih nang 18 ini nah dihandut oleh makna Muhammad Rasulullah. Ini sudah kita ngaji ke Muhammad Rasulullah. Jadi jumlahnya semalam 18 Muhammad Rasulullah, nah 50 la ilaha illallah. Jadi jumlahnya 68 aqaidul iman. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah berarti 50 itu isinya. Bilanya ditutup dengan Muhammadur Rasulullah. Acara kesempurnaan ujar guru Bahari la ilaha illallah belum nyata lagi, munnya Muhammadur Rasulullah nyata. Nah lalu isinya 60 adalah 8 kajian sifat ujar guru semalam. Bila inya sifat ini hanya 8 di sini. Nih sifat ini nang wajib 4, nang mustahil 4, nang harus 1, jadi 9 di si Muhammad Rasulullah nih. Bilang ngaji sifat, bila mengaji itu kajiannya sifat, nang kita kaji itu tentang sifat Allah, sifat Rasul. Berarti munnya Allah nang la ilaha illallah nih nah bilang ngajinya tentang sifat, nang wajib lawan Allah, nang mustahil lawan Allah, nang harus lawan Allah, jumlahnya 41 aja. Nah bilang ngaji sifat Muhammadur Rasulullah berarti sifatnya 9, nang mana wajib 4, mustahil 4, harus 1, kada belawanan harus nih. Tapi kalau sudah ngaji itikat, masuk itikat di sini. Lalu lawanan nang mustahil, nah lawanan nang harus lawan Nabi ini. Nah nang mustahilnya ada juga. Lalu jumlahnya nah tadi jumlahnya 2, lalu jadilah ini 10. Nah 10
dimasukkan Bang, masuk ini. Maka tadi kesimpulannya ini masuk di sini. Nah, qadha qadar ini nang nih Rasul nang habarakan dalam kitab. Nah maka keempat-empatnya ini mencakup qadha qadar. Nah itu menurut sebagian penjelasan ulama. Karena maka masuk qadha qadar ini detail nanti pengajiannya. Insyaallah kita akan satu waktu kita akan mengaji secara signifikan, secara lebih detail, lebih mendalam mengenai qadha dan qadar Allah. Karena Allah sudah berfirman kan dalam hadis qudsi, man lam yarda bi qada'ih wa lam yasbir bi bala'ih wa lam yashkur bi ni'amih falyatlub rabban siwa. Iman dengan qada dan qadar, percaya dengan ketetapan Tuhan. Qada dan apa yang dikadarkan, apa yang ditetapkan, apa yang sudah dipos-posakan, dibagi-bagikan, nah sudah oleh Tuhan. Nah itu sebuah keimanan dan keyakinan bagi kita barataan. Maka ada juga ulama yang menyebutkan qada dan qadar itu sedikit guru mengulasakan sedikit mengenai kata itu sudah masuk di sini, ya, masuk di la ilaha illallah. Kenapa yuk? Karena komplit sudah ini. Nah dari i'tikad 51 ini sudah isinya, ini bahasannya ini termasuk. Karena nang berlaku apa? Sekali kita anu sedikit, rew sedikit, kita buliki sedikit mengenai nangaran ta'alluq semalam lah. Ta'alluq, arti ta'alluq tuh bahubung apa? Sifat Allah kudrat, iradat. Nah ini ta'alluq kepada ta'alluqnya nih kepada apa? Nang mumkinat. Setiap sesuatu yang mungkin itu bahasa kitanya harus haja, bahasa kampung harus haja adanya dan harus haja kadadanya. Nah semalam nang harus haja adanya, nang harus haja kadadanya nih iya nang mungkin ngarannya. Nah sekarang kadar Tuhan nih, kadar Tuhan nih sudah masuk ada di dalam ta'alluq qudrah iradah nih, sudah dibahas kada? Karena ta'alluqnya kepada nang mungkin, nangaran mungkin tadi harus haja adanya, harus haja kadadanya. Maka nang mungkin, nang harus haja adanya dan harus haja kadadanya ini ada nang dikekalkan oleh Allah. Nang mungkin nang dikekalkan Allah nih samalam 10. Lalu ada bahasa hakikahnya memadahkan nang harus nang ngaran dikadimakan kalau semalam 10 nih ngarannya nang mungkin. Arti mungkin tadi harus saja adanya, harus aja kadadanya, boleh ada, boleh kadada. Beda dengan ta'alluq sama lawan basar. Sifat sama Allah, sifat basar Allah ini ta'alluqnya dengan mawjudat. Artinya setiap nang ada itu diketahui oleh Allah, didengar oleh Allah, dilihat oleh Allah. Nang maujud tuh. Nah ini. Jadi kalau ini sudah kudrah iradah ta'alluqnya li ta'sir, nah pasti jadi. Nah maka disinilah fungsi daripada tafakkur. Tafakkur itu adalah pandangan hati akan segala yang berhubung kepada kudrah iradah Allah, itu tafakkur. Makanya tafakkur sa'atan khairum min ibadati sana. Bila mata ikam melihat, hati ikam menyaksikan, lalu engkau mengingat Tuhan yang bersifat kudrah iradah, maulahakan ini menjadikannya hebatnya Allah, hebatnya Allah. Itu aja lagi subhanallah aja lagi nang timbul. Kenapa? Kuasa benar sidin maulah setetes banyu menjadi manusia. Itu ngarannya ta'alluq. Berarti nangaran alam ini adalah alam ini mungkin, alam ini bertahan mungkin, maka kita ini bagian dari alam, maka manusia adalah mungkin.
harus saja adanya, harus saja keada-adanya. Maka ini dihubungi oleh kudrah iradah Allah. Lalu mata melihat, hati menyaksikan, dan hati pulang iman meyakini, mengagungakan akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Itu nangaran tapakur. Mata melihat, hati mansuhud uja menyaksikan akan kudrah iradah Allah nang kadada babatas. Karena ini nang li taksir pasti jadi kehendak dan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah masuk, sebagian ulama menyebut. Maka ini panjang tadi, insya Allah nanti kita akan coba menggali lebih dalam lagi mengenai iman kepada qada dan qadar ini menurut versi pendapat para ulama. Maka ketika orang ini tajalli itu aja kita benampak sifat kudrah Allah, iradah Allah di diri seseorang, maka orang itu akan mendapatkan segala-galanya. Kenapa? Karena tajalli sudah kudrah iradah Allah pasti jadi. Hendak ini belumnya berkehendak udah ada. Kenapa yuk? Karena tajalli sudah. Ampun Tuhan nang tajalli, bukan inyanya punya kemampuan, tapi mensuhud inya akan Allah Subhanahu wa taala nang maha sabarataan. Jadi hilang ampun inya, daya upaya inya itu hilang, karam di dalam kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala. Lalu inya rasa kada beisi kuasa lagi, rasa kada beisi kehendak lagi, nang ada manut dengan apa nang dikuasakan Tuhan, apa nang dikehendaki Tuhan. Itu ngarannya musyahadah, itu ngarannya tapakur. Jadi tapakur itu bisa lebih baik daripada beribadah nang tanpa ada tapakur. Sembahyang nggak ada tapakurnya bagus, artinya sembahyang tuh baik, tapi nggak ada tapakurnya artinya nang kada musyahadah lawan Tuhan. Nah itu lebih bagus, nang duduk nang kayak ini melihat gunung kuasanya ya Allah, biar mulahakan hati ini nang menyaksikan kekuasaan Tuhan. Mata kan memandang dari mata turun ke hati, turun di hati, ditaguknya oleh hati, ditaguknya oleh hati. Mbah hati itu melihat, mbah hati itu menyaksikan, ditaguknya oleh hati. Itu ngarannya melihat kekuasaan Tuhan. Ada yang dilihat wara itu kan jadi papa. Makanya nangaran dosa itu nangaran jinatul ain an-nazar itulah, jinah mata itu adalah memandang dengan syahwat. Itu beda dari mata turun ke sini timbul hayal, nang ini nang jadi dosa. Kalau nang talihat nang sakilaran aja kan. Misalnya tuh kepala hare talihat paha babinian, talihat paha. Talihat paha, apakah ini jadi dosa? Amun inya melihat turun ke hati timbul hayal, nih ini nang jadi dosa, munang mengilar-ngilar aja. Mau uji sidin aku makin tua makin rancak talihat nang kayak ini. Kada apa ujar si kai ini laur talihat nang itu toh. Bah iya benernya. Astagfirullah jasidin. Sudah jangan dibuliki lagi ini. Astagfirullah. Mana hapi bah. Iya meneh payah nene hilang hafalan bacangan kayak ini. Kada ingat lagi diwujud ke dembaka. Kada ingat lagi diwujud ke dembaka kada betahanan. Ya maharatnya Tuhan mau uji nih. Uji sabaratan nawan di kita. Nah, jadi jangan dina HP tah. Itu aja. Kawapang kita kadang kejin baka hendak tapi tiba-tiba aja datang. Paham ya kalau lah. Contoh Haji Duni kan duduk di muhara rumah nih. Sekalinya geledek datang. Assalamualaikum Bapak. Oh ya. Saya dari perusahaan maka nawarakan. Napa pang lagi aja sih. Aku ada heja sih. Tapi munang lancar babandiri dipandiri dipandiri salis men kan itu mandiri.
bah lancar mau nyahut juga. Nah iya nenek itu ngarannya mata turun ke hati, imbah di hati maha ya. Ini nak kada boleh nih munang nang salibas saja tuh ngarannya sakalibat. Jadi ra'a itu melihat sekilas, kalau nazar melihat manahapi mahayati yang ngarannya mahaya mahayati nah jasidin amunnya nang disuruh tuh nang baik-baik dilihat dihayati dilihat nang baik no pon itu po guru kada baik kah itu bagus saja munang halal munang haram mo kada baik ngarannya biar bentuknya bagus mun pajang dihayalkan dihayati nang kada halal ampun sorang lain ampun sorang mun ampun sorang tuh boleh jangan kan dihayal dipusut-pusut boleh nah itu dah karena wadai udah habis kan kopi habis juga nyuputih tawai wallahu alam bisa mungkin sini aja dulu lah kita bertahlil sedikit langsung kita langsung kamat mbahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu